ГӀалтиссар МахӀачкъала. Студиялу микрофонда лучӀабура на Сапижат Умарова. Режиссёрналу пультричӀа бур Светлана Сайдусенова. Буславиб руцӀусса хавар ду, цал кутӀану мив бумуния. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржру чӀумуйна биттур булалийсса Владимир Васильевлул цинавппагу региондалийсса хъулухъчиннил комплексрал зузалт ва ветерантал барччабурни цалапешалул байрамдалущал. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал буржру чӀумуйна биттур булалийсса Абдусамад ХӀамидов ивунни даврил арххили ЦӀусса Хушатрайсса 15000 кубический метрар ду щинал суткали малцӀдайсса щин малцӀдай сооружениярттал ялтту уккан. Дуниялул хавар ду спорт. Муттивиннай ва цайминнайту гьар-тагьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржру чӀумуйна биттур булалийсса Владимир Васильевлул цинавппагу региондалийсса хъулухъчиннил комплексрал зузалт ва ветерантал барччабурни цалапешалул байрамдалущал, шарваллил хозяйствалул зузалал кьинилущал. Барччабуллай ура зул зулапешалул байрамдалущал, зул даврия хъархъанахъиссар республикалул аваданшиву ва буллухшиву. Зул захӀмат ххидашиву хъунархьинссар ибратну агьалийнан. Шарваллил хозяйствалул зузалт цалапешалул гӀадатругу дурруччуну, утти заманул технологиярттугу ишладуллай хьхьичӀунмай хъананархьинссар. На зун чӀатӀи ура цӀуллушиву, давриву хьхьичӀуннайшивуртту ва Аьрасатнал ва Дагъусттаннал цӀаний давуртту дуллансса каши ва кьудрат, тӀийбур барччабуврий. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал буржру чӀумуйна биттур булалийсса Абдусамад ХӀамидов ивунни даврил арххили ЦӀусса Хушатрайсса 150000 кубический метрар ду щинал суткали малцӀдайсса щин малцӀдай сооружениярттал ялтту уккан. Мунал чӀурчӀавдунни ва объект даврин бувну МахӀачкъалалал шагьрулийсса малцӀсса гьачӀайсса щинал дефицитрал масала щаллу хьуншиври. ХӀамидов ва объектрин учӀаврил савав хъанайдия агьалийнал гьачӀайсса щин крандалува чапанлунай дуртӀисса арзар ду. Абдусамад ХӀамидовлул миннан бувчӀунбунни мунил савав цирда щин чанну душиву хъанахъавшиври. Октябрьский революциялул цӀанийсса къанававайсса щин гъараллар чӀукун щаллуну лицӀлай дакъар, мунин бувну къанававсса щингу гӀуррухъун чӀарачӀисса дур. Аммаки му щинал инсаннал цӀуллу сахшиврун зарал биян къабуллалиссар, увкунни хӀукуматрал председательнал буржру чӀумуйна биттур буллали манал. Агьали марсса щинал щаллу баншиврул ттигу ца щинал хӀавз бан багьлай бур. КӀира шанна щинава хасну Новый Хушатрайсса инсантурал щин диял хъанан тӀий дакъар. Жула мурадну хъанахъиссар му масала щаллу бав ва щинал агьали щаллу бансса шартӀру салкӀин дав, увкун Абдусамад ХӀамидовлул. Премьер-министрнал буржру чӀумуйна биттур булалийсса Абдусамад ХӀамидовлущал объектрин бувкӀунбия шагьрулул бакӀчи Муса Мусаев ва Дагъусттан Республикалул къатри даврил архитектуралул ва ЖКХ-лул министрнал буржру чӀумуйна биттур булалийсса Ибрагьим Казибеков. Дагъусттаннал муфтий шайх АхӀмад-апанди гьуртту хьунни Московливсса Аьрасатнал муфтийтурал ва Саудовлал ГӀарабнал пачча Салман бин Абдель-Азим Аль Саудилущал сахьуна бакьаври. Саудовлал ГӀарабнал пачча жучӀанна учӀаврил мурад хъанайбия Аьрасатнал Федерациялул президент Владимир Путинлущалсса мунал хьуна кьаву. Микку 200 лухаллил къулбассур дантӀий дур цачӀуну зунсса документирттай. Цала ихтилатраву Салман бин Абдель-Азиз Аль Саудил бувсунни личӀи-личӀийсса диндалул ва культурардал агьалийнал данивсса арарду цӀакь даврия, куннал-кунна чӀансса савур хьун даврия ва экстремизмалущалсса ва радикализмалущалсса талатаврия. Верховный муфтий, Аьрасатнал мусульманнал управлениялул председатель шайх Талгат хӀазрат Тажуддинлулгу бувсунни Аьрасатнавусса ислам пившаврил ва хьхьичӀуннай даврил тарихрая, уттигъанну тӀуьртӀусса Болгариянал исламский академиялул ва чӀурчӀавдунни хӀакьинусса кьини Аьрасатнаву щурий бушиву арулазалли ххуьттуршва мизит. Хьуна бакьаври ялагу гьуртту хьунни Татарстаннал, Къарачаево-Чергеснал, Чеченнал республикарттал муфтийтал, Ингушетиянал бакӀчиннал диндалул иширттал чулухасса маслихӀатчи, Московливсса Ухсунил Кавказрал бусурманнал координацион центрданул хъунама вакил Шафиг Пшихачев, Аьрасатнал бусурманнал рувхӀаний мажлисрал муфтий Абдил Крганов ва кӀирагу паччалугъирттал вакилтал Абдурахман бин Ибрагьим Аль-Россия ва Сергей Козлов. Ва бахъассагу Дагъусттаннал муфтий гьуртту хьунни Саудовлал ГӀарабнал паччахӀнан Кремллул хъунда чӀалгӀалаву тӀуьртӀусса паччалугърал ахтайнссаннуй. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал бакӀчиннал буржру чӀумуйна биттур буллалисса Абдусамад ХӀамидов ивунни Къарабудахкентовлал райондалул Гурбуки шяраву буллалисса азарханалин. Азарханалува бикӀан тӀийбур 65 койкалунсса корпус, Ца сменалий 400 инсан кьамул бан вюкъайсса поликлиника. 15 даврил идара бувну къуртал бувантӀий бур вашин къуртал хьуннин. Юма бикӀантӀий бур цӀанасса чӀумул лавайсса даражалул медициналул ва технологиялул оборудование. Гурбукий шаргӀалил цаппара агьалинал Абдусамад ХӀамидоврук тавакъкъугӀ бунни цӀуну булалисса азарханалу чӀямсса ххуллу бакьин буван кумаг буватӀий. Республикалул хӀукуматрал бакӀчинал 2015 булалисса Абдусамад ХӀамидовлул макъбуллунни ххуллу бакьин бувансса арцу лакъинмур бувну бан шаймур бан. Мусил суд 2017 кутӀисса арсатнал 19-чинсса Московлив тӀайла дурккусса хъулухъчинул выставкалий Дагъусттаннал шаргӀаллал хозяйстволул кьай-кьуй ита дакьултрал ларсунни ххуцӀалла хъул медаллу. Миккура региондалул хӀукуматралгу лекь хьунни АПК-лул хьхьичӀуннай дан бувасса захӀматрахлу гран-прилун. Жула кьай ита дакьултрал ларсун дур зуллий мукьра мусил рахра арцул ва ххюра чарвитул медаллу. Гьашину Дагъусттаннал чулуха мероприятиялий гьуртту хьунлув гунбия Дагъусттан Республикалул шаргӀаллал хозяйстволул министрнал 2015 булалисса Билал Умаров кайлушиналулсса хъуннасса делегация. Миккун бувкӀминнал жула региондалул чулуха ккаккандунни чахирданул, консервардал ахъулссанул ва ахънилссанул продукция, сокру, минеральныйсса шинну, лайлуххянтрал дикӀуя дурсса кьай-кьуй, зунттал урттул чайрду ва мукунна цаймигу шаргӀаллал хозяйстволул кьай-кьуй. Дагъусттанналмул павильондалин ивунни Арасатнал шаргӀаллал хозяйстволул министерстволул бакӀчи Александр Ткачев, Паччалугъирал Думалул ЛДПР фракциялул кайлувчи Владимир Жириновский ва цаймигу лавайсса хамал. Арасатнал хӀукуматрал бакӀчи Дмитрий Медведевлул Дагъусттаннал чӀиния дурсса дукрагу ххалдурну чӀурчӀавдунни жула республикалийсса дикӀ ялан агьамурду шиври. Яла чӀярусса медаллу ларсунни гьашину Кикуниннал консерварду дай заводрал, ацӀнай мукьра мусил медаллу. Выставкалул ахирданий Дагъусттан Республикалул хӀукуматран тапшурдунни выставка тӀитӀин бувсса хъунмасса захӀматрахлул тӀисса гран-при. МахӀачкъалаливсса Ак гёл бяргӀнивун ита бавкьун бур 85019-сса журалдал мюрши ччавахъру, макъсса 9000 мутталин. Экологиялул чулухасса Ак гёл бяргӀнил тагьар ххуйчулий дахъар, мунил савав хъанай дур макъсса шиннардий бяргӀнилаг маялту чӀявусса къатри дулла лаву, мивун чапаршивуртту дагьла гьаву. БяргӀнил зуманий цӀухсса арши, лаг маялтусса паркру бакьин буллан аркинсартӀисса программалин бувну макъсса пурттува бяргӀнил экологиялун заралла бен буллалисса давуртту дацӀан дурну дуссар. Мивунсса канализациярдал турбардава чапаршивунан авурттугу дукьан дурну дуссартӀий буслай бур Дагъусттан Республикалул тӀабигӀатрал ва экологиялул министерстволул вакилтал. Утти спортрай. Европанал тхэквондо спортрал журалул кадеттурал первенстволий арцул медаль ларсса Айна Мурзаева тахъасса мажлисрашал хьуна бавкьунни МахӀачкъалал аэропортраву. Спортсменка хьуна бакьин бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул физкультуралул ва спортрал министерстволул, Дагъусттаннал тхэквондорал федерациялул вакилтал, тхэквондо спортрал журалул олимпий тӀуркӀурдал чемпион Радик Исаев ва мукунма спортсменкахьал дустал ва маччагъанми. Айна Мурзаева барчалла гьувкунни цупа хьуна бакьин бувкӀминнах. ИцӀи бунни умуд бишиву олимпий тӀуркӀурдаву гьуртту хьунгу. Георгиевскалий тӀайла дурккусса волейболданул чемпионатрай Дагъусттаннал команда хьуна даркьунни «Трансгаз Ставрополь» командалущал. ЦӀана МахӀачкъалал команда дур турнирданул таблицалий кӀийчинмур кӀантӀай. МахӀачкъалал «Анжи» футболданул команда Арасатнал футбольный премьер-лигалул 13-чимур турданий хьуна дакьинтӀий дур Екатеринбургулал «Урал» командалущал. Матч гьантӀиссар октябрданул 18-нний. ЦӀана «Анжи» турнирданул таблицалий дур 16-чимур кӀантӀай. Жу буссарду цӀусса хаварду.